¿Sabían que las abejas son auténticas genios de la geometría y la navegación? Matemáticas puras. Construyen sus panales con hexágonos perfectos porque es la forma que más miel almacena usando la menor cantidad de cera posible. GPS biológico. Se orientan usando la posición del sol, incluso en días nublados, gracias a que pueden ver la luz polarizada. Danza del lenguaje. Cuando encuentran flores, regresan a la colmena y bailan en forma de 8, para decirles a sus compañeras la distancia y dirección exacta del botín. Son pequeñas ingenieras que mantienen vivo al planeta. Son magníficas.